Yo chwng ro Monosora o lai thangnai 11 tarik July o chwng ro phaiwi nukphaiha chini bukhuyu keha bono thangnai 6-7 mas kangni salo o bini bwsai waisa bai khe hor bai sok ye birat khe thwimo mai hammo mai khe wng tongmo kosto no chwng phai nukphaiye chwng chini EM Bromnang Doli madam no phunuk ye aboni tini o bini se sasu nangkhukmo tini o bung uansukma bai hakhe bung nangkhukmo tini o tini rang 40000 bini yaphao yaphai rwphaio bini wngtani yak digi no hakhe bung phano tabuk sala hamya bachamai ha. Thangni bo bung phaiye nai thangha. Aro bo ye bung chini namor no respond laiye bo dekhe rwphaimo bari khakchangma tongo chini IB Doli ni saka o, madam Doli ni saka o. Akhe tini ro chini Damsara block president, akhe ro parani chairman, member rao, akhe tre ro elaka ni houhgra pho tongpaio. Aro wngwi ang tre chini Tiprasa bwrwi rokno ang thaithani kok chai mchio. Abo le kwma hinkhe chwng nijeni dophano tolok yamani bini dophano tolok modi bodi wng ang bai chwng tini chwng si nao biskangni phainai sal rao pho chwng bodi khe wngmo rokno chwng siye bini jati sakni jati abono chwng siye chwng hiya nangnai ton nangnai cha nangnai jeba samung pho ada sikhe chini saka bodi ma khokchi ma sukphaio ang bo panda o ang joto chini Tiprasa no kabo chwng tikna khe tongnao purthimbi o tongmo bisingo ang bai bo thaithani samjak khakchang.